w dzisiejszym filmie, tak jak widać już po tytule, będę nagrywać mega prezenty. Mówiłam we wcześniejszych filmach, że będę nagrywać co 10 do 5 prezentów. I najpierw miałam 30 w jednym odcinku, potem w drugim miałam 35, a teraz postanowiłam nagrać 50. No i mam 57 prezentów. W ogóle bardzo pozdrawiam Czarno-Biała 7410. Dała mi najwięcej prezentów, ja już nawet nie wiem, chyba 18. Bardzo Ci dziękuję, bardzo mi pomogłaś. I oczywiście pozdrawiam. No i zacznę już otwierać prezenty. I przepraszam Was za te wszystkie lagi, które właśnie są, ponieważ mam za mało pamięci w komputerze, jeszcze musiałam nagrać kilka tam programów do edytowania filmów i tak dalej, bo właśnie ostatnio sobie nagrałam program do edytowania filmów i nie będę miała takiego piskliwego głosu, że nie można mnie w ogóle zrozumieć, tylko będę miała właśnie taki lepszy, bo ten edytor z YouTube'a no nie był zbyt dobry, za bardzo po prostu głos przyspieszył. Te prezenty się otwieram wieczność, nie mówię, naprawdę Was przepraszam, ale mam nadzieję, że będzie coś ładnego. No okej, dziękuję. Właśnie, będę miała co dać do pokoju. No, to może już trochę szybciej idzie, ale na początku się chyba 5 minut otwierało, ten pierwszy. I naprawdę to chyba 3 strony, tak, 3 strony prezentów, które dała Czarno-Biała. I ja naprawdę Ci dziękuję. I oczywiście będę wszystko obierać na siebie, żeby nie było. I chcę zobaczyć, jak będę wyglądać. O Boże, tego mam już mnóstwo, naprawdę. Właśnie wolę dostawać takie prezenty, takie ubrania bardziej. Nie wiem dlaczego, jakoś za bardzo pokojem się nie przejmuję, no trochę tam jakoś tam pozmieniałam mój pokój, ale za bardzo tam nie wchodzę. No to też mam mnóstwo tego. Dostaję jej prezenty i pozdraw z tym chyba, tak, pozdraw się z tym dostaję. I dostaję właśnie... No czasami nie wiem, może coś podobnego. Okej, ubiorę, dziękuję za słuchawki. Ja w ogóle się boję strasznie, jak ja będę wyglądać, bo mogę wyglądać okropnie. Bo w ostatnim filmie wyglądałam naprawdę jakoś hideous, nie wiem jak to powiedzieć. Ale to mi się przydało wszystko było gitas. Ale fajne, o matko, dziękuję, takie kolczyki. Ja w ogóle zawsze, jak ktoś daje mi mnóstwo prezentów, to zawsze mam nadzieję taką, że nie będzie coś takiego dziwnego. A to naprawdę są fajne rzeczy, naprawdę mi się podobają. No właśnie, ja nie lubię na przykład dostawać tych serduszek jakby na walentynki do pokoju. Mam ich mnóstwo. I po prostu mi już one nie są potrzebne, bo mam ich pełno z prezentów właśnie, tak jak mówiłam. I właśnie z Imposter. Już się szybciej otwieram prezenty, to jest plus. Ale ładna, dziękuję. To jest chyba z Design Studio, ale ładna, bardzo ładny kolor. Nigdy właśnie nie mogłam chyba takiego znaleźć, chociaż może miałam gdzieś tam takiego. O, to też mi się podoba, dziękuję. Na razie nie wyglądam aż jakoś tak bardzo źle, no wyglądam dosyć normalnie. Trochę nawet. Boję się. O, to miałam kiedyś, ale na moim dawnym koncie. Chociaż nie, może na tym też miałam. No szybciej. Gdybym mogła nagrywać cały miesiąc, byłoby fajnie, bym mogła 10 minut nagrać kilka tam, potem razem zmontować wszystko. Ale no niestety nie mogę, bo czasami mi się wyłącza, tak jak kiedyś nagrywałam. I po prostu mi się wyłączało i musiałam pokazywać prezenty, które już otworzyłam. Więc dlatego nie nagrywam na bandikami. Ale ogólnie to bym mogła wszystko zmontować razem i bym miała normalny film, ale no matko, już 3 takie dostałam? Ja już się boję, co będzie dalej. Ja tak dużo, no to się boję. No, tak jak mówiłam, tego mam już mnóstwo, naprawdę. Tam chciałam sobie coś w pokoju zrobić, tak patrzę, jejku, ile tego mam, chyba z milion. Błagam, albo jakieś ubranie, albo unikat, właśnie pisałam w statusie, że może to jest jakiegoś unikata. No, tak jak w tamtym filmie, w poprzednim prosiłam o unikaty, to dostałam chyba jedną bluzkę, czy to było może w pierwszym, nie pamiętam, ale właśnie tam, tego też mam mnóstwo. Tam były też właśnie takie unikaty. Ja w ogóle nie mogłam się doczekać. Jeju, no 4 takie już, naprawdę. Nie mogłam się w ogóle doczekać, aż otworzę te prezenty, bo ja chyba dostałam już jakoś w czwartek, tak, w czwartek. Ale nie mogłam nagrywać, bo musiałam się uczyć, więc no nie miałabym czasu na nagrywanie tego. Tutaj pewnie będzie to samo, bo są takie same kolory tych prezentów. No nie no, naprawdę, po co mi tyle tego? Ja tak tego do pokoju nie daję. Ej no, ludzie. Znowu. No dobra, nieważne, myślę, że tutaj możemy mieć nie do pokoju. Może jakiś ciuszek. No, ubierz. No ładna bluzka. Podoba mi się. Nie, no nie chciałam. Pozdrawiam 1010, czy nie wiedziałam tutaj przeczytać, J. 1010 J. Czy 1010 J. O, dobra, nieważne. Pozdrawiam. To się tak długo ładuje. O, ale ładne włosy, Boże, dziękuję. Chciałam sobie kupić, ale nie chciałam na nie nawet stargnąć. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam Sharon Vanessa. Tutaj właśnie pomagała mi wymyślić nazwę na kanał do YouTube'a. Tym razem wymyślałyśmy. I bardzo... Jejku, dziękuję za animację. Właśnie bardzo mi się przydają animacje. Bardzo dziękuję, bo mam dosyć mało tych animacji. I naprawdę mi się przydają. Na przykład tam do jakichś filmów i tak dalej. No, też ładne są te włosy. Też mi się podobają. Zauważyłam, że właśnie teraz takie warkocze dostaję. No, pozdrawiam Ania P. 2016. I bardzo ładna bluzka, dziękuję. Pozdrawiam Naka Kornelka 1, 2, 3.
3x. Ale ładna, ojejku, śliczna. I ją kiedyś miałam na jednym końcu. Pozdrawiam Anais Procent. I kolejna animacja, wow, nie mam jej i dziękuję bardzo za taką animację. Dobra, następne prezenty. No nie wyglądam tak źle jak myślałam. No, następne prezenty od Anais Procent. No, szybciej. Jejku, z listy życzeń, bardzo dziękuję, bardzo, naprawdę, dziękuję ci. No, ciekawe co tutaj będzie. Strasznie jestem ciekawa co jest w tych wszystkich prezentach. W ogóle nie mogłam się doczekać, naprawdę. Jezu, włosy z listy życzeń, Boże, dziękuję ci bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jejku. No, nawet myślałam, że naprawdę będzie gorzej, a wygląda to całkiem ładnie, takie szare wszystko. No, ładnie to wygląda moim zdaniem, może nawet się tak ubiorę raz. No, oczywiście nie wszystko. Jejku, animacja, aha, jeszcze pozdrawiam Uchichu 34. Animacja bardzo fajna, chciałam ją kiedyś kupić, ale jej nie kupiłam. Nawet nie pamiętam ile ona kosztowała, dziękuję bardzo za animację. No, teraz będzie coś. Ale ładny filanek, naprawdę podziwiam osoby, które dają takie ładne rzeczy. Ale no, też bardzo miło, że dajecie. Aha, no, pozdrawiam Króliczek 271 271 i Kora 99. Tak, już zapominam pozdrawiać, próbuję jakoś sobie przypomnieć. O, ale śliczna torebka, dziękuję. Pozdrawiam Tobias R 2002. Ciekawe co tu będzie, pewnie coś do pokoju, bo... Ale no nie wiem, no. O, takie okulary, dziękuję bardzo. Wyglądam teraz idealnie, naprawdę, w tych okularach. To od mojej siostry i bardzo cię pozdrawiam. Już się boję, co dostałam, bo ona mi daje czasami takie dziwaczne prezenty, że aż się boję. No ale mam nadzieję, że coś ładnego. Ojejku! O Boże, ja tą czapkę miałam kiedyś na moim starym koncie, ale ją sobie dziś przesłałam, Boże. Dziękuję bardzo za tą czapkę, zawsze ją chciałam dostać, chociaż nie jest tak bardzo ładna, ale naprawdę dziękuję, bo ona mi się przypomina ze starym kontem, które zostało zhakowane przez inną osobę. I bardzo dziękuję za tą czapkę mojej siostrze. I następny prezent od mojej siostry. Też się boję, może coś ładnego. Taki napoliczek, ale ty wiedziałam, że ona to ma. Dziękuję. Tak, pozdrawiam Amanda 2068 i na mega prezenty pozdrawiam. Tak, już mówiłam, pozdrawiam cię bardzo. Tutaj mam... Jejku, śliczna, dziękuję. Kocie niebo 1, też pozdrawiam i w ogóle przepraszam, że nie mogłam cię przyjąć do znajomych, bo ciebie chyba nie mam znajomych. Bo mam już limit i musiałabym odnieść po prostu przyjaciół i... O, dziękuję. No i po prostu... No, limit mi się skończył i nie mogę już jakby przyjmować. Aha, pozdrawiam Sweet Koteczek, dziękuję. I pozdrawiam dolar, LV, dolar. Się miałam te słowa dolar, ale no, bardzo pozdrawiam. I ciekawe co tutaj będzie. O Boże, nie, naprawdę, dziękuję. Ja nie wiem ile już tego mam, ja mam tego mnóstwo. Pozdrawiam Karla XDD. I dostałam takie piękne buty, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Nakasia, nie jak mam to przeczytać, pozdrawiam. No, halo, otwórzcie szybciej. Boże, czy ja w ogóle nagrywam? O nie, naprawdę nie wiem, która już to chyba 10 dostałam. Nagrywam, dobra. Pozdrawiam 100.540. No, a w ogóle dziękuję Nakasi za prezent. No i pozdrawiam 100.540. Teraz to wygląda po prostu bosko, naprawdę, pięknie wyglądam. Jeszcze, o nie, już drugie takie okulary. Dziękuję. O Boże. Pozdrawiam Anna 12349. I bardzo dziękuję za włosy. Ładne. Pozdrawiam Amanda Glivia. Ciekawe, naprawdę. Nie wiem, że też powtarzam, ciekawe co tutaj będzie, ale naprawdę jestem strasznie ciekawa. Dziękuję za piękną bluzkę. Pozdrawiam Loki Noki, czyli moją kuzynkę. Ja naprawdę się boję dostawać prezenty od mojej kuzynki i mojej siostry, bo one naprawdę czasami mi dają takie prezenty, że... No. Okej, tak jak mówiłam, boję się od nich dostawać prezenty. Dziękuję ci, Loki Noki. Pozdrawiam MWK, nie wiem, jak mam to przeczytać. 667. Teraz to wygląda po prostu idealnie. Ta korona i te okulary wyglądają świetnie, naprawdę. I takie piękne śnieżynki do pokoju, dziękuję. Następne prezenty od mojej kuzynki. I po raz dwukrotny cię pozdrawiam. Drugi dwukrotny, nie wiem, czy to ma różnicę, no ale no nieważne. No właśnie, dziękuję bardzo za taką czapeczkę. O nie, moja czapka się zdjęła. Smutek. I kolejne, teraz naprawdę się boję, bo nie wiem, co ona mi tam dała i naprawdę... Mam nadzieję, że coś ładnego. Wiem, cały czas powtarzam, mam nadzieję, że coś ładnego będzie, ale naprawdę... Mam nadzieję, że coś ładnego. Nie no, błagam, trzy takie pary okularów. Nie no, dziękuję bardzo. Pozdrawiam Bontik 544. Trzy pary takich okularów, naprawdę idealnie. Ale śliczna, dziękuję. Bardzo ładna. Pozdrawiam Kamik 2.
bo ostatnio mi prosiła, mówiła, że dobrze przeczytałam jej nick, przeczytałam Kamiki Cycy, chyba jakoś tak. O Jezu, jaka piękna, bardzo dziękuję. I mnie prosiła, że jej dobrze przeczytałam nick. I Kamik 2, pozdrawiam. Nati, serduszko, serduszko, Natalka, serduszko, serduszko, małpa. No, Nati, strzałka 3, strzałka 3, Natalka, strzałka 3, strzałka 3. Małpa, nie wiem, jak przeczytać, ale to jest strzałka i 3 to są serduszka, więc no, serduszka. O, jakie piękne buty, bardzo dziękuję, chciałam sobie je kupić. No, wszystko praktycznie chciałam sobie kupić. Tak jak już wcześniej mówiłam, chciałam sobie kupić. No, ale no, faktycznie chciałam sobie kupić te buty, ale nie kupiłam. Pozdrawiam Jasza na NSP. I to będzie już koniec, bo pamiętam, praktycznie koniec, bo pamiętam, że właśnie na początku dostałam, obrafa dostałam, ale fajnie, chyba. I dziękuję za te włosy. Pozdrawiam Juleckowa. Nie wiem, jak ja wyglądam. Wyglądam strasznie. Na początku było tak ślicznie, a teraz takie jakiś potwór. Dziękuję za buty, pozdrawiam. Pozdrawiam Nati i Ksiara. Szczerze to nie wiem, czy czyta twój nick. Bardzo ci przepraszam. Dziękuję ci, bo dostałam od ciebie chyba 6 prezentów. I ty mi tam pisałeś, że z listy życzeń, więc mam nadzieję, że faktycznie z listy życzeń. To akurat nie jest z listy życzeń, ale bardzo ładna bluzka i dziękuję. Pasuje nawet do tej spódniczki. Mam nadzieję, że nagrywam, bo jak nie nagrywam, to się zabijam. Nagrywam. Super. I kolejny prezent to jest takie śliczne tatuaże. Bardzo dziękuję. Naprawdę piękne. Dzięki, dzięki. Tak, to już będzie praktycznie koniec tych wszystkich prezentów. Myślałam, że ich będzie więcej, ale jakoś tak... Nie. I potem jeszcze zobaczę, czy może ktoś pozdrowił was. Tak, czapka z listy życzeń. Bardzo ci dziękuję. Powiedziałaś, że też to z listy życzeń. Bardzo dziękuję ci, że dotrzymałaś słowa tak jakby. Że nie okłamałaś mnie. I dziękuję bardzo. Właśnie ja miałam takie kremowe rzeczy w liście życzeń. Tego akurat chyba nie miałam, ale bardzo ładne są te spodnie i dziękuję. No i to będzie chyba ostatnia już strona. Chociaż nie wiem. Tak, 3 prezenty zostały. Nie było ich tak jakoś specjalnie dużo. No tak, niby miałam 57, ale nie było ich tak bardzo dużo, jak je tak otwierałam. Wydaje mi się, że odcinek nie będzie też bardzo długi. Te kolczyki chyba miałam w liście życzeń, chociaż... Nie, ja te kolczyki miałam, więc nie miałam ich w liście życzeń, ale dziękuję bardzo. I przedostatni prezent, jakiś brązowy. Jestem ciekawa, co to będzie. Ale ja tego nie rozumiem, bo ja miałam dużo rzeczy takich właśnie w liście życzeń i... Niby je dostałam, już nie mam ich w liście życzeń, ale ładne, dziękuję. Nie mam ich w liście życzeń i... wcale ich nie dostałam. No ale dobra, nie ważne. Jeszcze pozdrawiam Aisha. Nie wiem, czy tak się czyta twój nick. 192. Aisha chyba, tak? I no to jest już ostatni prezent. Bardzo ładne buty. Dziękuję. Okej, teraz zobaczę, czy może ktoś coś napisał. Wyglądam genialnie. Jeszcze się przebiorę. Prezentów już żadnych nie mam, okej. Zobaczę, może ktoś coś napisał, chociaż jeśli wam to moje nie lubi, nie możecie. Znaczy nie wiem. Nie chcę znikać. Tak, ileś tam osób pisało. To tak. Pozdrawiam Sharon Vanessa. Napiszę. Tak, ja już dawno napisałam, a to dalej piszę, więc smutek. O, pozdrawiam. Ja niestety nie umiem pisać. To jest smuteczek. Pozdrawiam Zuzu Czarna 1, 2, 3, 2, 1. Okej, i Dlaczego to nie pisze? Nie naprawdę nie umiem pisać, nie wiem, co się dzieje. No, w sumie nagrywam to już o 22:30, więc pozdrawiam. No, tak jak mówiłam, nagrywam to już po 22:00 i tak. I jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim osobom, może jeszcze się przebiorę, tak, no. No, tutaj. Naprawdę wszystkim dziękuję, nie wiem, który za coś dziękuję w te prezenty, ale naprawdę wszystkim dziękuję. I tak, pewnie będę czekać mnóstwo czasu, aż mi się to wszystko włączy, ale przeżyję. Te włosy i ten maszynek zrobiłam sobie taki jakby w kąpek, bo bardzo ładnie to moim zdaniem wyglądało. No nie ma, okej. Wstawmy sobie te okulary, to... Szczerze, ta czapka i to, no to ładnie nawet wygląda. Ale nie, dobra, ubiorę się od początku. No okej. A, jeszcze to. Te włosy mi się bardzo podobają i ja założę ten maszynik tak samo, sobie założę jeszcze bluzkę jakąś. Genialny pomysł, założę jakąś bluzkę. To ładnie wygląda. Chociaż nie wiem, czy to chcę. Wydaje mi się ta bluzka z tymi ustami. I ładnie moim zdaniem wyglądało to, takie połączenie właśnie. Wydaje mi się, że to chyba założę. A tu też dosyć ładnie wyglądała ta bluzka. No ładnie ta bluzka wygląda. Ale nie, bardzo mi się podobała właśnie ta bluzka. Chociaż nie wiem, jak to wygląda. Chyba może być, bo moja siostra koło mnie stoi i mi tam doradza, jak mogę się ubierać, jeśli mówi mi, czy może być. No i słucham samej siebie i jej, no. Czy może być? Spodniki nie tutaj w ogóle widać. Chyba, żebym miała jakieś rajstopy, ale nie mam. Niestety nie kupowałam. Albo za... nie wiem. Może to, ale chociaż... Nie jestem zbyt przekonana, strasznie mało tych spodni. To w takim razie zmienię bluzkę, bo nie mam nic takiego, co bym mogła założyć do tej bluzki, co by pasowało do tego. Więc założę te spodnie i jakąś bluzkę. Wiem, przedłużam strasznie ten film, no nie moja wina. Znaczy moja, no ale no nieważne. Nie wnikać. To moim zdaniem ta bluzka ładnie wygląda. Ja strasznie często ją noszę, ale no ładnie wygląda. Albo może bym to założyła? O, to jest spoko. No to tak zostanę. Jest jakieś budki, potem wszystko. Albo może coś jeszcze na głowę założę.
były czarne, to mogłabym je założyć, ale to też chyba by ładnie wyglądało. Nie. Ja właśnie tak zawsze mam, że jak się przebieram, to zawsze takie nie, tego nie założę, to brzydko wygląda, nie, i tak się ubieram 2 godziny, więc no, to niech będzie. I coś jeszcze na twarz, w sensie na głowę. No. To tatuaże mi się też podobają, chociaż nie wiem, czy je mieć. Nie. Później je będę miała. Później je założę. No, to chyba wszystko. Aj, no. Albo może to by pasowało. No, moim zdaniem ładnie to wygląda. Dobra, niech będzie, byle jak. Ech, nic się nie stanie przecież. Może jeszcze ktoś coś dopisał. Chociaż to wątpię, bo nikt mnie nie lubi.